Anfet, lasirans pa enn pre. Kan nou pe koz pre, nou pe koz loan. Li pran enn loan, kouma fer enn roupi pou fini pran enn barem de 2 milion. E vwala, bann loan pou bann sustain zot konpagni. Li pa pran enn personal loan pou zot. Korek? Nou kapav dir li pran enn loan pou bann kontign oper zot konpagni. Pou bann grandi dan lavenir. Grandi, bann prepar lane ki pe vini. Parski lepok lane, aktivite ekonomik ogmante. Parfwa, dimoun pena kas. Sirtou, nou ariv oktob, novanm, kan labank pe dir pa donn nou kas pou prepar lane. Parfwa, ena sertenn konpagni, pandan oktob, novanm, desanm, sa lepok mem ki travay. Me kan bann fasilite, pran zot travay. Me nou, nou pe sorti pou ed sa. Resaman, apre pandemi, kan bann ena rod led avek labank, labank, avek tou bann problem finansie ki sa bann konpagni gagne, labank kategorikman refiz zot pou donn zot bann servis, pou donn zot bann fasilite, pou bann la kontign roul zot biznes, pou bann la sustain zot biznes dan lavenir. Me kouma nou trouv sa sitiasion la osi dramatik ki sa, parski ena sertenn klian, vreman, inn aret opere, inn aret fonksione, ki fer, parski zot pena finans pou oper dan lavenir. E la, mwa, ki mo fer, mo pran sa bann klian la, mo kre enn kooperativ. Mo kre enn kooperativ, e pou donn fasilite, par exanp, lasirans, pou donn fasilite medikal, pou donn bann loan. Ki fer nou kapav donn bann loan, parski nou ena enn permi avek Minister Kooperativ. Boukou bann dimoun pe poz nou kestion, wi, eski ou anrezistre avek FSC, eski ou ena bann lisans avek Labank de Maurice? A Lil Moris, nou ena de opsion. Nou ena enn opsion ou nou travay kouma enn labank, ou nou travay kouma enn kooperativ, pou donn servis mikrofinans pou bann kooperativ, tou bann manm, tou bann konpagni, tou bann individiel ki pe opere kouma enn SME a Lil Moris, ena drwa adere avek nou kouma enn manm, wi, pou sa bann dimoun la benefisie sa bann fasilite ki nou pe done. Nou kondision, se li bizin SME. Ke se swa enn nouvo SME, nou pran enn lot baz de analiz, korek, pou analiz eski nou kapav donn enn loan, ou si enn SME egzistan, nou pran enn lot fason danalize le dosie avan ki nou donn enn loan. Ki bizin permi a Lil Moris, legalman parlan, dapre nou Cooperative Act, dapre nou Cooperative Act, dapre nou Companies Act, li vinn enn PME, se enn konpagni ki bizin fer enn sif dafer de max de 50 milion. Korek? Sa bann konpagni la, sa bann individiel la, zot bizin enn BRN avek Register of Companies, e sa bann konpagni la, sa bann individiel la, zot ena drwa, zot ena tou drwa vinn adere avek nou kouma enn manm pou benefisie sa bann fasilite. Bann prosedir, nou pa rant dan bann prosedir lour kouma bann lezot institision fer li, li bizin, bon, konpagni, si enn konpagni, li bizin amenn so sertifika dinkorporasion, so BRN, so proof of address, li existe, nou pou assess so financial statement, ok? E vwala, se tou. E pou enn individiel, nou bizin so ID ek so proof of address. Bann loan ki nou pe done, li pou koumanse, li bien minim. Nou pou dir ou 1 roupi, wi, pe max de 2 milion. An term de ranboursman, li parey kouma ninport ki labank, ninport ki institision, pou donn lintere lor sa loan ki bann la pou pran la, e pou minimum 1 poursan par mwa, pou odesi to dintere labank, kan labank pe donn loan zordi. Bon, la, li sinp. Nou travay dan enn formil bien sinp. Dan enn formil, dan enn formil bien sinp. Kan enn klian pe adere avek nou, li pe pey nou 3000 roupi. Korek, 3000 roupi, ena, nou pe fer aste sink aksion, enn valer de 500 roupi, e ena enn entrance fee de 2500, an tou 3000 roupi. Me le nonb de SME ki ena a Lil Moris, nou ena anviron 120 000 SME a Lil Moris. Nou pe rod enn marse de 10 000, kan nou pran 10 000, nou multiplie par 3000, li fini fer ou 30 milion ou plis. Korek, e nou pou servi sa fon la pou ed bann SME. Nou ena plizier demann, nou ena anviron enn santenn klian ki finn adere avek nou pandan enn mwa ki nou koumans opere. E sa pou swiv, nou deza lor terin, nou fer bann spot marketing, nou fini fer Rivière du Rempart. La, semenn la, nou pe swiv a Champ de Flacq, Super U. E lasemenn prosenn pou Bel Air. Silon Lil Moris an antie, anfin, nou lobzektif se pou ed SME. Nou sorti pou ed SME. Nou pa, parski kan nou dir SME zordi, kan nou dir SME zordi, SME se le moter de lekonomi de Lil Moris. Petet ena sertin, petet le gouvernman, mo pa krwar le gouvernman, parski inn donn boukou fasilite bann SME resaman, me labank petet sou-estim bann SME, me SME se le moter de lekonomi de Lil Moris ki nou bizin konsidere. E kan SME pe tonbe, an kelkepar, nou lekonomi pe tonbe. Nou bizin promouvwar SME pou nou kontign gard sa moter la roule dan nou lekonomi. Bon, mwa, enpe, kom enn exper kontab, petet mwa, enpe, mo kontan pans lor the worst case scenario, mo pans ziska desam, petet nou kapav ena 5 a 6 000 manm. 5 a 6 000 manm ki nou pou sifi pou ed sa bann SME la prepar zot lane, prepar lane ki pe vini, le mwa d'oktob, novam, desam, ou petet pou sustain zot biznes, la, kouma ete, kot labank inn aret donn zot kas. Apre 3 mwa, bann avantaj manm, dan 6 mwa, zot kapav fer aplikasion zot loan. Dakor? Kifer nou pran 6 mwa? Parski nou anvi montre, nou anvi ki sa klian montre zot commitment avek sosiete. E kan bann la pe kre zot deposit, kan zot pe kontribie pandan 6 mwa la, zot gagn trwa par deposit ki zot ena dan sosiete. Par exanp, si bann la anvi 100 000 roupi, zot ena 33 000 roupi kom deposit, sa zour ki bann la pe vinn fer aplikasion. Anfet, tou servis nou done, li pou santre lor bann SME. Nou kapav ofer enn servis sa bann manm la, par exanp, si enn SME, petet, li pa kone eski li bizin asir so biznes, eski li bizin asir so bann furniture. Kone, kan nou pe donn enn konpagni loan, nou bizin ena garanti ki li bizin sustain so biznes. Mintnan, si so biznes ena bann risk, si demin nou donn enn loan, ou trouv apre demin, ou trouv enn siklonn inn pase, ou trouv enn dife inn pran, so biznes inn detrir. Anmemtan, nou osi, kelkepar, nou bizin konsidere kouma nou kapav pey sa loan la. Ou konpran? Me akoz sa ki nou pe dir, tou bann fasilite nou pou sustain bann la zot grandisman, le growth, nou pou sustain, nou pou montre bann la, nou pou edik bann la kouma pou fer zot biznes. Nou pou osi edik bann la kouma tret bann staff, kouma pou fer fas bann challenge ki pe vini dan lavenir, sirtou avek tou bann problem ki nou pe gagne, tou gagn Covid, gagn tou bann maladi ki ena, petet o nivo finansie, kouma nou tou pe dir, Moris mem ena kas, pa gagn loan, bann la bizin trouv kas par zot mem pou sirviv. Nou pou montre zot kouma devlop zot biznes a lintern.